sin go leor daoine ón Naomh Martin Cheshire fad agus snap ar go díol istigh ó Gorman agus tá sé neadaithe sa líon an mád tá sé a fuair dó a dó a gcoinne I bhálaí sin ceann an stíl traidisiúnta áit Greenland tá sé agus críochnaithe. An a láidir ar fad fiad ceapascriptí tar éis a second nóair a bogan a chosán an just an úr.